O maia, se o tātou tāpo i antu le antua i le nei afiafi. O maia i tātou maalalanga fia ia iau. Ia tātou alalanga i le papalo tātou wolatanga. I tātou antu i o na luma ma le vinga. Ia tātou alalanga i ante ia i pese. Tātou te talo. Lua mai alo nganga lo mātou atua mo i mātou umai le nei afiafi. Se o mātou tāpua i ante oe, ma se o mātou whamanuina oe. Whauina i mātou ma papatisoina i mātou o lau whana. Mātou tāpua i ante oe i lea nganga antoa ma le whamaoni lawa. Ke riso Faleula o mātou wole mo mātou te talo tuai nei. Amene. Tanto vivi antu i le antua i le pese o saunia i le au fai pese. Free.
tus fai tau o le nei afiafi. Ua mau mai lea i le whenga inga tuai. Mua muar Samuelu alona mta upu e wha. A mantan fai tau mai le fai upu mua mua. Se ia whaangata mai le fai upu e wha. Mua muar Samuelu alona mta upu mua mua. Ta upu e wha. A mantan fai tau mai le fai upu mua mua. Se ia whaangata mai le fai upu e wha. A fionga pa ia alo tāntou atua. Walu antu Israelu e tau ma Filistia. Walantou tola wapi e penesa. A Filistia ua tola wapi la tou a feta. Ua tau file taua. Ua whaasanga mai ia Israelu. Ua tau solo le taua ona fasia lea Israelu o Filistia. Walantou fafasi au o le taua i lea tafa. Pe antoa le wha wafe o tangata. Ua foi antu le nui le tungala wapi. Ona whaiane leo to ina o Israelu. O le ale mea o fasia ai tantou e Jehova i le aso i luma o Filistia. Ona tantou o maia leo le antola au o le whengainga Jehova mai sailo i ante i tatou. A o mai ante i tatou, ona whalaina i leo i tatou ai lima o le i tūtaua. Wa alu le fe au ale nuu i sailo e au mai ai le atola au o le whengainga Jehova. Au aloa fio le vāo kerupi. Sai ai foi ma le antola au o le whengainga a le atua o atali e to lua o Eli ho feni ma fine aso. Te talo lava i le nganga o le atua. Whapapula ma whamala malama na fionga o tanto whaitawina. Tu mau atu ia te ia alo na lava vi inga. Nei se ia o i le whaavavau. Ao se apopo inga mo i tantou i le nei afiafi. Maua mai lava le tusi lea sa tantou whaitawina. Mua Samuelu alo na mta upu e wha. A mata no whaitau mai le whai upu mua se e whangata le whai upu e wha. Au whirwhilia le whai upu e wha. E whai ma au o maa whauwhaunga o le nei afiafi. E whapea alona toe whaitawina. Ua alu le whe au le nui sailo e au mai ai le antola au o le whe ngainga a Jehova o au. O loa fio i le vāo ke rupi. Sai ai foi ma le antola au o le whe ngainga le atua o atali e to lua o Eli o feni ma fine aso. Ua tapa i le atua le nuu o le atua. Ina ua lantou i loa lo lantou le wha maoni lo lantou tausi whea ngainga ma le atua. Ua fasia e au o Filistia. Ona foi lea i lo lantou tonga la wapi. Ua fesili i le atua. Ua mo mia le fesoasoani a le atua. Fai mai le tala ua alu le whea au. Sei au mai le antola au o le antua. O le antola au o le whengainga. Na o si whengainga ai le antua ma Israel. Le atua mo Israelu. Israelu mo le antua. Au wafo i au noa le nu o le antua ma le atua. E le aise mea lantou te mawhai. E le o fantasi loa ma le atua. Ma whamua mua le atua i o lantou manantu mo lantou langona. E le se mea lantou te mwhai. Ntala lea sa o tantou whaitawina ua whawhasi e Filistia mana au Israelu i le taua. Wafo i ua o le fesili i le atua. A wafo i ua le tapa i le atua. Ua le aiso lantou whame moe i le atua. A wā au ese ma le atua. Ua o i ai puapuanga. Leana toi tampa ai ma fesili ane ai toi ina o Israel.
Sei au mai le antola awa le antua. E fai ma feso soani mo ilanto. Sei mapu iai. Mai loa ai so lato manu maloa ia i a Filistia. Samoa. Tanto teo ese loa ma le antua. O na o mai lea o puapuanga. Tanto teo ese loa ma le antua. No tanto i lo lea. Ua le ai so tanto malosi anto atoa e taua o le ola nei. E noa loa i tanto ma le antua. E le ai se mea tanto te mawhai. A o lo tanto tu tasi le antua o tanto wha moe moe. A lo tanto fesili le antua. Ma lo tanto loto mauti noa i le wha moe moe ua tasi ai lo tanto taritonunga. E le pine whamnianga le atua mo i tanto. Awan tanto teo ese ma le atua. Awane o tanto ma mao ma le atua. Le angai o mai ai pua ngā ia i tanto. A o lo tanto lanta i le atua. A o lo tanto wha moe moe tasi i le atua. E manu iai o tiute. E manu iai au ngā luenga. E manu iai o tanto whaiva. Alofa mai le atua. Ia anu wha munianga. I lunga o Samoa ma ona tangata ma le lalolangi atoa. Ina ua tu tasi lo tanto wola i le atua. A wao le atua o le pule. O le pule au i mea umalawa. Ono Yesu. Amene. Tanto tutano. E sili ese o elo manto watua i le nei afiafi. Ina ua mātou taritonu le ali ie i lau tausinga ma lau pui puinga. Malutia ai i mātou umo Samoa si o mātou watunu. Ai maise le lalolangi antoa le ali ie i lau taitainga. Whaaftei tele le antua o mātou iai i malolonga o le nei afiafi. E vi ia oe lo mātou antua i lo walofa whasoa soa mo i mātou. Whaaftei lo wanga le lei so se ala mo i mātou uma le ali ie. Manuia i mātou uma o taitai o so mātou ni atunu o taitai o Ekalesia so whatas. Ma i mātou uma lava se ia o lava i naia mātou whanau. Via lo wanga le lei lo mātou atua. I mea le lei wa e saunia ma ta pena ina mo lo mātou wola. Whawhitai lo wanganga pa ia whesoasoani mo i mātou. Na ua mawhutaina i mātou e lo wanganga le ali i. Mātou taritonu ai me le lonto ato atoa i ante oe. E vi ia lava oe e whaavavau. Whamangalo Samoa le ali. Whamangalo o mātou tangata le ali. O ase se mo mātou le anga. O a mea le ali o mātou whaia le tusa malo fina ngalo. Whamangalo mai mātou le ali. Mātou taritonu ma le loto ato atoa. I le whaalo tanga na ta pena ina e lo walo pele o Yesu Keriso i lunga o le satau. Ma ngalo ai i mātou o lau whanau. E iau whamunianga ian Samoa ma le nei atunu ma le lalolangi atoa. E iau whamunianga ian te i mātou uma le ali. Mātou taritonu le ali. Au noa i mātou moe. E le aise mea mātou te mawhai. E mātou te talo. A lofa maia mo i mātou. Fesoasoani mo i mātou. I wha moe moenga ma whātatau. O e lava le ali e te whātau nuina i le manuia. Ke riso whaola o mātou wole mo mātou te talo tuai nei. So mau yo mātou runga le manuia o e le antua le tama. Le alofa ma le file mu moni o lo walo pele o Yesu Keriso. I le mana mawhitanga manu lava nganga pa ia nei se i o le whaavavau lava. Amene. Amene.